tervist , head sõbrad , alustame järjekordse saatega Fookuses . eetris oleme , nagu ikka , mina , Varro Vooglaid ja koos minuga Markus Järvi . tere , Markus . tere , Varro ja tere kõik Objektiivi kuulajad ja vaatajad . tänase saate salvestame siis natukene teistsuguses formaadis kui tavaliselt , nagu seda varemgi oleme teinud sel lihtsal põhjusel , et on koolivaheaeg ja me ise ei viib igapäevaselt Tallinnasse , töötame distantsilt ja seetõttu ei ole ka mugav olla kohapeal stuudios . aga loodame , et tehniline lahendus võimaldab saate kenasti ära teha ja et inimesed saavad meiega ka kaasa mõelda sellest hoolimata , et me stuudios kohapeal ei viibi . nüüd tänases saates mõtlesime rääkida peaasjalikult kahel teemal , aga puudutame ka mõningaid teisi uudiseid , mis siin nädala jooksul on läbi käinud ja silma jäänud . aga peamine teema millele mõtlesime esmajärjekorras keskenduda , seondub siis asjaoluga , et kahekümne kolmandal oktoobril ehk kahe päeva eest möödus aasta aega sellest päevast , mil me pidasime Tallinnas Vabaduse väljakul suurt meeleavaldust vaba ühiskonna kaitseks . ja kuigi see kahekümne kolmas oktoober langes nädalavahetusele ja nädalavahetusel me otseselt samal päeval ei hakanud midagi selleteemalist salvestama ja avaldama , siis mõtlesime , et siin kahepäevase hilinemisega võib ometi sel teemal ka veel rääkida , et seda meelde tuletada ja põhimõtteliselt vaadata ennekõike küsimusele sellest , kuidas meie toonased nõudmised on siis ajahambale vastu pidanud , et kus me oleme aasta aega hiljem ja mida me võime öelda selle kohta , et kas mingites aspektides nii-öelda panime puusse või nägime asju õigesti ja , ja adekvaatselt , et sõnajärg siin sulle üle ja tõepoolest , aasta on kulgenud sellest hetkest , mil Vabaduse väljakul oli jällegi taasiseseisvunud Eesti senise ajaloo kõige suurem meeleavaldus kindlasti Ukraina toetuseks olev meeleavaldus , mille riik korraldas siis sellise üldise õhina pealt , peale seda , kui Venemaa oli tunginud Ukrainasse . et see ilmselt rahva arvult ületas loomulikult seda meie meeleavaldust , aga meie meeleavaldusel tipphetkedel oli kindlasti üks kümme tuhat inimest kohal , võib-olla tüki rohkemgi ja tegu oli suure , suure meeleavaldusega tõepoolest ja uhke on olla eh, olnud selle nii-öelda läbiviijate seas ka . kui vaadata seda , et mida see meeleavaldus nõudis siis ilmselt ei ole olemas Eesti Vabariigi ajaloos olnud vale , vale , rohkem valesti mõistetud meeleavaldust . et kui te teete lahti lehekülje meeleavaldus.ee , mis siiamaani toimib , siis seal on need nõudmised ilusti kirjas , mida me meeleavaldusega nõudsime . ja kui te võrdlete Eesti meediakajastust sellest , kuidas meedia üritas kõikvõimalike vahenditega seda meeleavaldust materdada , mustata , laimata ja meie enda eesmärke absoluutselt mitte välja tuues siis see kontrast on täiesti noh , ilmne ja näitab meedia täiesti vaata , et peaaegu kriminaalset kallutatust . sellesama meedia , mis räägib meile endast kui mingisugusest tõe , tõeteenijast ja , ja faktikontrollijast . aga kui sa lubad , siis ma loen nüüd ette need , need eesmärgid ja võite kõik mõelda , et , et mida , mida ja kui kauge , kui , kui , kui hästi need sõnastatud oli ja , ja , ja kas need tänapäeval aasta hiljem ka pädevad . meie esimene nõue oli , et faktiline sundvaktsineerimine ei ole vastuvõetav ja peab lõppema . vaktsineerimise vabatahtlikkuse põhimõtet peab austama reaalselt , mitte vaid deklaratiivselt . esimene põhimõte . teine , vaktsineerimispassidega ühiskonna lõhestumine ei ole vastuvõetav ja peab lõppema . põhiseadusega tagatud põhimõtet , et kõik inimesed on seaduses võrdsed , ei tohi eirata . kolmas lastemassiline Covid-19 vaktsineerimine on põhjendamatu ja peab lõppema . kõiki lapsi puudutavaid , puudutavaid poliitilisi otsuseid langetades tuleb seada esikohale laste , mitte kellegi teise huvid . punkt mm . -hmm. Need kolm ideed olid need , mille me meeleavaldusel nõuetena välja käisime ja tänaseks on juba nii Harju maakohtult kui Tallinna ringkonnakohtult tulnud mitmeid otsuseid , mis põhimõtteliselt ütlevad täpselt sedasama , mida meie oma nõuetes aasta tagasi siis välja käisime . ja nii on , on tõepoolest ja mulle tundub ka neid kolme punkti vaadates , et ilmselgelt on need ajahambale väga hästi vastu pidanud et äh, mitte midagi ei olnud meie toonastes nõudmistes sellist , mille kohta me võiksime aasta aega hiljem ütelda , et kuule , et nüüd ikka vist panite puusse , et äh, pingutasite üle äh, , liialdasite mingite asjadega , näed , tulevik näitas , et tegelikult äh, see oli ikka väga vajalik , et äh, , et viia läbi seda äh, noh , faktilist sundvaktsineerimist kaitseväes ja politseis ja mujal ja väga vajalik oli kehtestada see vaktsiinipasside süsteem , sest see ikkagi tohutult aitas nagu kaasa selle viiruse leviku piiramisele ja raske haigestumise piiramisele ja meditsiinisüsteemi ülekoormuse vältimisele kõigele muule sellisele . mitte ainult ülekoormuse vältimisele , vaid selle meditsiinisüsteemi , aitas ära hoida meditsiinisüsteemi kokku kukkumist üldse . ja , ja no lastega seonduvalt noh , siin pole nagu üldse mitte midagi rääkida , et tegelikult see oli toona absoluutselt selge ja on täna veelgi selgem , et see on olnud see kriminaalne projekt et lastele süstida neid aineid sisse , nii et äh, ma ei oska küll nagu mitte midagi öelda selle kohta , et peaks tagasi võtma mingisuguseid nõudmisi nende kolme punkti raames , vastupidi , võib-olla on oluline just rõhutada seda , et ka aasta aega tagasi ei olnud sellist olukorda kus oleks olnud väga nagu vaieldav või küsitav , et noh , et kas see ikka on põhjendatud või ei ole , et noh , et üks spekuleeris , et on teine spekuleeris , et ei ole ja nüüd aasta aega hiljem siis võime öelda , et kellel siis nagu õigus oli või ei olnud . et ma pigem ütleksin , et aasta aega tagasi oli see pilt sama selge , kui ta on praegu lihtsalt aeg ei ole siin mitte midagi muutnud , ei ole nii , et aeg on toonud selgust ja kinnitanud , et meil oli õigus , vaid vastupidi , aeg ei ole toonud mitte mingisugust selgust seonduvalt sellega , et meil ei olnud õigus , et oli toona , oli toona selge , et on õigus ja on täna täpselt samamoodi selge , et on , oli õigus , ainult et lihtsalt tõendusmaterjali on lisandunud ja , ja pilt on selles mõttes noh , veelgi ühemõttelisem ja ma ütleks ka , et see olukord , mis täna on seoses vaktsiinidega ja nende infokildudega , mis välja on tulnud . meil on tegelikult veel palju rohkem õigus tänasel päeval kui , kui toona . et põhimõtteliselt need väited on veel põhjendatumad kui ja need nõuded on veel põhjendatumad kui , kui toona aasta tagasi , mil seda infot oli küll olemas , eks ju . aga nüüd tänapäeval , kui me näeme siin alles hiljuti näiteks sellist olukorda , kus Euroopa Liidu komisjoni ees , parlamendi ees , siis esines Pfizeri rahvusvahelist arenenud turgude valdkonna president Janine , Janine Small . ja , ja tema kinnitas muuseas väga selgelt , et Pfizer ei ole testinud seda vaktsiini siis nii-öelda leviku peatamise sellisest aspektist lähtudes üldse mm . -hmm. et see on nagu olnud ju peamine argument , millega meile vaktsiini peale sunniti , et koroonalevik ühiskonnas peatada see on olnud ju peamine asi , millega sundvaktsineerimist teostati kaitseväes , politseis , erinevates riigiasutustes , millega pandi nelikümmend protsenti inimestest põhimõtteliselt luku taha . rööviti neilt kodanikuvabadused ja õigused ja öeldi , et , et kuna te vaktsiini ei ole võtnud , siis te olete ohuks ühiskonnale . ja te olete need , kes levitavad seda haigust , teie oletegi need kes nii nagu Tanel Kiik ütles, , toonane sotsiaalministeerium ütles , kolmkümmend protsenti inimestest on põhjus mm , -hmm. miks me siin sellises olukorras praegu oleme . kujutate ette seda olukorda ja nüüd Faizer tuleb välja sellega , et tegelikult ei olnud üldse kindel , et see vaktsiin kuidagigi seda levikut pärsib . noh , meile sai peale kogu seda vaktsiinitralli ju kohe selgeks , et vaktsiin ei pärsi haiguse levikut ja selge on see , et haigestuvad vaktsineeritud . noh , siis üritati loomulikult seda asja kedrata edasi nii palju kui vähegi võimalik , tehes nägu nagu mitte midagi ei oleks . aga siis , kui ühel hetkel enam-vähem vaktsineeritute ja mittevaktsineeritute hospitaliseerumise numbrid olid seal mingil hetkel vaata et peaaegu võrdsed . siis noh , see võttis ju ka , ka väga paljudel meie kriitikutel ja väga paljudel vaktsiini entusiastidel tuju ära ilmselt , eks ju , kuigi sellise noh plaadina ikka keegi kedrati , rikki läinud grammofonina kedrati seda juttu ikkagi edasi , kuni siis tuli lõpuks see Ukraina kriis ja nii-öelda lahendas selle olukorra ära ja fookus läks teistele teemadele üleüldse . aga mm -hmm. mida ma tahan nagu , mida ma tahan nagu selle sõnavõtu lõpuks ütelda , on see , et tegelikult need probleemid , mis toona ühiskonnas tekitati apartheidipoliitika sundvaktsineerimispoliitika, , sundvaktsineerimispoliitika , inimestelt kolmekümnelt , neljakümnelt protsendilt inimestelt kodanikuõiguse äravõtmine ei ole täna kadunud mitte kuskile seda , et meil on Ukrainas kriis , see ei tähenda seda , et need probleemid oleks kuidagi ära lahendatud . Need probleemid on senini täiesti akuutselt üleval , mitte keegi ei ole vabandanud , mitte keegi ei ole öelnud , et on tehtud valesti . võib-olla siin endine teadusnõukoja juht on siin , Lutsar on rääkinud võib-olla siin mingites aspektides mindi natukene üle , eks ju , olukorras , kus ta enam teadusnõukoja juht ei olnud , aga see olukord on minu arvates täiesti lahendamata . Neid , need nõudmised on esitatud , aga ühiskond , riik ei ole hetkel kekski vabandanud oma tegemiste eest ja seni ma ütleksin , kuni ta ei ole seda teinud , seni ei ole selles valdkonnas inimeste õigust äravõtmises , sundvaktsineerimises , pretsedenditus ühiskondlikus terroris nende inimeste vastu , kes ei ole , ei lasknud ennast vaktsineerida , ei allunud sellele ideoloogilisele survele . ei ole selles olukorras mitte midagi muutunud , mitte midagi muutunud , need asjad on lahendamata jaa , sul on äh, loomulikult õigus , ma olen sada protsenti sama meelt ja teatud mõttes äh, suurema sõjategevuse äh, vallandumine Ukrainas tuli kingitusena siin igasugustele väikestele kohalikele koroona diktaatoritele , sest võimaldas tähelepanu viia mujale . vastasel juhul me oleksime juba ammu rääkinud sellest , et milline , milline saab olema nende inimeste vastutus , sest on ju tegelikult täiesti selge , eks , et see programm , mida jõustati , oli vastuolus äh, väga räigelt vastuolus inimeste põhiseaduslike õigustega ja ta lihtsalt ei olnud ka üldse eesmärgipärane , et eesmärgiks nagu kohuski on üldseks ju väga selgelt öelnud , oli sundida inimestele peale nende süstide manustamist , mitte see , et tegelikult hoida ära viiruse levikut ühiskonnas . ja huvitav oli muuseas ju vaadata seda juba toona , eelmisel sügisel , sel ajal kui me seda meeleavaldust pidasime , hakkasid need inimesed rääkima sellest , et et ei , ei , ei , et me ei ole ju kunagi rääkinudki , et need vaktsiinid on mõeldud selle viiruse leviku ärahoidmiseks . et see on ikkagi mõeldud ju raske haigestumise ärahoidmiseks , et ja selleks , et inimesed , kes nakatuvad , ei satuks haiglasse , et haiglates ei tekiks ülekoormust , et ega siis . meie pole ju kunagi rääkinud sellist juttu , et see on mõeldud nagu viiruse leviku tõkestamiseks . no milline valetamine ? milline valetamine , et ütleme kahe tuhande kahekümne esimese aasta suvest , kas me ei mäleta seda , kuidas kogu aeg räägiti siis , kui see vaktsineerimise hullus lahti läks , onju , kogu propaganda masin täie rauaga tööle pandi . et äh, nii , et tule vaktsineeri , mudu viid selle viiruse oma vanaemale , onju , noh kogu, mäletad kõiki neid kampaaniaid , noh , miks muidugi ei mäletada , onju . Uh, jah, jah. valetamine , lihtsalt, no, lihtsalt... inimestele näkku valetamine , täiesti jultunult , eks ju , et öeldakse , et vaktsiin on see asi , mis takistab viiruse levikut , eks ju , siis , siis kui ei takista , siis on kõikid nagu ei hey, , et me ei ole mitte midagi , niimoodi käituvad liberaalid kogu aeg kogu aeg pidevalt käitub see süsteem niimoodi , et ta ütleb ühte asja , siis taganeb sellest , ütleb , et ei , me ei ole mitte kunagi teinud , nad valetavad . see on lihtsalt vot selline asi ajab mind lihtsalt maru . palun ja, . jah , jah , ei no ongi jah , et äh, kui me vaatame selle meeleavalduse nõudmist selle korraks uuesti , ma panen selle siia ekraanile uuesti siis seal olid need kolm asja , eks ole , et faktiline sundvaktsineerimine ei ole vastu võetav ja peab lõppema , vaktsiinipassidega ühiskonna rõhe, lõhestamine ei ole vastu võetav ja peab lõppema . nii et ja kui me nüüd vaatame selle meeleavalduse taustaks olnud seda vaba , vabade kodanike deklaratsiooni , ma võtan selle korraks siit lahti . nii , siis me näeme ju seda , et seal kohe alguses me ütlesime ära väga selgelt , näete punkt neli , vaktsiinipasside nimetamine nakkusohutustõendiks on eksitav ja inimõigus ja , ja inimeste põhiõiguste piiramine nende alusel ei ole lubatav . nüüd äh, lähme tagasi korraks selle uudise juurde , mida , mida sa ka mainisid ja millest veidikene juba juttu oligi , vaatame seda korraks veel uuesti . eurosaadik , vaktsiinipasside nõue on rajatud valele ja siis esimene lõik , mida sa tsiteerisid , Pfizeri üks juhtidest tunnistas Euroopa Parlamendi ees esinedes , et enne nende mRNA vaktsiini turule paiskamist ei uuritudki , kas ja millisel määral see takistab viiruse edasikandmist . ja noh , samas vaimus võib siis tuua esile ka Kaari Saarma repliigi objektiivis , kus ta pealkirjas ütleb , et pommuudis , mis oli teada juba kaks aastat tagasi , näete ta siin esimeses lõigus ta siis ütleb sedasama , et Pfizeri esindaja tunnistas , esimesel oktoobril ametlikult Euroopa Parlamendis , et kliinilistes uuringutes ei testitud vaktsiinivõimet takistada viiruse levikut ehk edasikandumist . ja siis ma tsiteerin korraks edasi , see on nüüd oktoobris kaks tuhat kakskümmend väidetavalt pommuudis kõikjal meedias ja sotsiaalmeedias . aga see info oli teada juba enam kui kaks aastat tagasi , sügisel kaks tuhat kakskümmend ehk enne vaktsiinide turule lubamist muidugi vaid neile , kes lugesid lisaks vaktsiinitootjate pressiteadetele ja terviseametkondade müügikampaaniatele ka teadusalast kirjandust . Faizer polnud ainus vaktsiinitootja , kes suunitas oma kliinilised uuringud nii , et kahele peamisele küsimusele polnud võimalik vastust saada . esiteks , kas vaktsiin kaitseks raskelt haigestumise ja surma eest ? teiseks , kas vaktsiin kaitseks nakatumise ja haiguse edasikandumise eest ? probleemile juhtis tähelepanu teadusväljaanne PMJ vanemtoimetaja professor Pieter Toschi , ent ta polnud sugugi ainus . rääkisin sellest probleemist Eesti televaatajatele juba jaanuaris kaks tuhat kakskümmend üks ja imestasin otse-eetris , mis keegi teine , miks keegi teine pole sellele tähelepanu juhtinud . on piinlik , et mitte keegi meie meedias alatasa esinenud spetsialistidest , terviseameti , teadusnõukoja , perearstide , seltsi , juhatuse liikmed ja nii edasi ei juhtinud sellele probleemile tähelepanu juba enne , vaktsineerimisega enne seda , kui vaktsineerimisega Eestis alustati ja veel piinlikum on see , et seda pole tehtud tänaseni . hoopis müügitöö käib edasi , müügitöö , mis ei edenda inimeste tervist , vaid ootab kasumit ettevõtetele , mis on oma tootega teeninud juba enam kui kolmkümmend miljardit dollarit , nii . ehk siis miks ma nagu tahtsin seda ette lugeda , sellepärast et noh , paneme nüüd need asjad nagu kokku , pikk jutt , lühidalt kokkuvõetuna juba aasta-poolteist tagasi oli selge , et need vaktsiinid ei olegi üldse põhimõtteliselt suunatud sellele , et takistada viiruse levikut ja oli teada , et selle kohta info puudub , kas ja mil määral nad viiruse levikut takistavad . mida aeg edasi , seda rohkem oli ka statistilist informatsiooni , et nad ei takista märkimisväärselt selle viiruse levikut , nii ja kogu selle perioodi jooksul kogu see seltskond rääkis nendest kui nakkusohutustõenditest ehk sellest vaktsiinipassist , vaktsineerimistunnistusest . nii et noh , ma tõesti pean omalt poolt ka ütlema , et ma sellist suuremat ja mastaapsemat avaliku valetamise ja petmise kampaaniat Eesti Vabariigis vist tegelikult äh, ei teagi , ei ole , ei ole vähemalt näinud , et nii jultunult ja nii jõhkralt oleks äh, inimestele näkku valetatud ja , ja no muidugi seesama , mis sina nüüd juba ütlesid , tasub lihtsalt üle kordamist , et mingist vastutuse võtmisest ei taha muidugi keegi mitte midagi kuulda . et , et see teema on nii-öelda no-no . oo oh jaa , oo oh jaa , et meie , meile tegelikult mängiti kahe aasta jooksul esile või välja selline ühiskondlik eksperiment , selline ooper , opera Buffa või opera Tragica täpselt ei tea veel , mis täpselt . et sellist mina ka ei oleks uskunudki , et , et suudetakse niivõrd külmalt , niivõrd jõuliselt demokraatlikus ühiskonnas läbi mängida . ütleme nii , et okei , kõikidelt nendelt jõududelt , kes seda läbi mängid , läbi mängisid , ma suudan uskuda ükskõik seda , et nemad sellise plaaniga välja tulevad ja , ja selle läbi viivad , seda ma suudan uskuda sada protsenti . mul ei tekita see üllatust , aga mis minus tekitas nagu , ma ei tea , kas üllatuse , aga vähemalt väga suure sellise noh , mureliku tooni ja fooni kogune , kogu ühiskonna baasil oli see , et inimesed läksid sellega kaasa massiliselt läks inimesi selle valega kaasa ja nõudsid teistelt oma kaaskodanikelt selle vale jaatamist ja ma tegin ühe Facebooki postituse muuseas ja ma loeksin ette siin nagu mõningaid punkte sellest , sest ma nagu võtsin kogu selle oma nagu idee sellest osast kokku . kuidas ma näen ühiskonda tegelikult peale seda , kui suurem osa ühiskonnast läks selle valega kaasa . et ma näen pidevalt kogu aeg seda , kuidas Eesti ühiskonnas käivad ringi ülbe näoga sellist moraalset ülimuslikkust etendades siiamaani inimesed , kes esiteks , valetasid , teiseks , nõudsid teistelt selle vale aktsepteerimist ja ma loen selle ette , et teostasid rohkem kui kolmandiku kodanike põhiõiguste rikkumist . viisid ellu ja õigustasid riikliku vaktsiinipasside meedet , mille eesmärgiks oli sundida inimesi süstima endasse lõpetamata ohutusuuringutega preparaate , mida nad ei vajanud ning mis ei takistanud viiruse levikut . survestasid oma alluvaid kaastöötajaid , perekonnaliikmeid , sõpru ja tuttavaid alluma ning õigusvast- , riigi õigusvastastele korraldustele . kehtestasid oma vastutusalas vaktsiini sunni ning vallandasid vaktsiini sunnile allumatuid inimesi . valetasid avalikkuse ees riigi poolt pealesunnitud preparaatide tõhususe ja otstarbekuse osas , kiitsid heaks üle kolmandiku kaaskodanike õiguste rikkumise ja nõudsid riigilt veelgi karmimaid ja ahistavamaid samme . vaikisid ligi neljakümne protsendi inimeste põhiseaduslike õiguste ja vabaduste süstemaatilise rikkumise ees ning aitasid kaasa kaaskodanike õigustel trampivatele riiklikele sunnimeetmetele . häbimärgistasid , mõnitasid , tühistasid ja laimasid neid , kes riigi inimõigusi rikkuvaid meetmeid avalikult kritiseerisid keeldusid võtmast ja keelduvad tänini võtmast vastutust ja tunnistamast end olevat mingilgi kombel eksinud . vot sellises mm. riigis , sellises ühiskonnas me tegelikult elame ja ma joonin veel kord alla selle mõtte , et see olukord ei ole lõpetatud . mitte midagi ei ole lõpetatud veel selles mõttes , et needsamad inimesed käivad ringi äh, . Maimets käib ringi äh, rahulikult , ilma igasuguste äh, probleemideta käib ringi Tanel Kiik , kes ütles et , et kolmkümmend või nelikümmend protsenti Eesti ühiskonna inimestest on põhjus , põhjus , saate aru selleks , et me sellises jamas üldse oleme . näpuga näitas teie peale kodanikud . käivad ringi igasugused tädimaalid ja tädi , tädileenad , kes , kes survestasid ja hõõrusid kodus kokku oma käsi , üteldes , et tubli tubli riik , nii peabki tegema , nii peabki , küta sisse nendele uhhuudele niimoodi , kumminuia , väga hea , super , lollakad . niimoodi , tähendab see ühiskonna eh, nii-öelda eh, , kuidas öelda , murrang , mis toona eh, tekitati ühiskonnas , need haamad ei ole mitte kuskile paranenud . Need inimesed käivad meie seas ringi , nad ei ole vabandanud , nad on aktsepteerinud sinu , minu , kõikide meie kodanike õiguste rikkumist . Nad on kiitnud sellele takka ja öelnud , et väga hea , et riik niimoodi käitub . Nad on valet uskunud ja valet levitanud ja sundinud kõikidel , kaasa arvatud meil , seda valet omaks võtmast . ja sinna hulka kuuluvad , ütleme nii , et kui , kui tädi Maali on selline ka huvitav selline ühiskondlik eksperiment , eks ju . noh , ta on alati inimene ja alati isiksus loomulikult , aga , aga selles kontekstis võib öelda , et ta on selline huvitava ühiskondliku eksperimendi tulem . eks ju , aga siis , kui me vaatame Eesti ühiskonna avalikkust , kultuuriinimesed , professorid , ajakirjanikud , kus teie olite , õigusteadlased kes on tudeerinud põhiseadust ja , ja , ja partikulaarseadusi ja , ja orienteeruvad selles , kes räägivad söögi alla ja söögi peale vabadusest , kodanikuvabadustest ja kõikidest muudest kodanikuõigustest . kus teie olite , kus teie olite ? siis kui need haavad löödi , siis teie tühistasite , mõnitasite , laimasid , häbimärgistasite neid inimesi nagu meie seal kümme tuhat , kes me seal Vabaduse väljakul aasta tagasi olime . ja nõudsime , et Eesti ühiskond ei teostaks sellist survet , ei teostaks sellist survet omaenda kodanike vastu . ja teie häbimärgistasite meid , eks ju . kultuuriinimesed kõikvõimalikud liberaalid , liberaalid , just hiljuti vaatasin , ma võiksin sellest pikemalt rääkida , ma ei hakka nüüd , ma olen pikalt rääkinud ja kohe lõpetan . Tarmo Jüristo intervjuud ERR-is . Tarmo Jüristo rääkis seal segaselt ja niimoodi nagu ümber nurga mui- , muiates nendelt teemadest , et mis siis Eesti ühiskonnas oluline on . Tarmo Jüristol ei ole probleeme rääkida sellest , et , et vaadake liberaalsuse sisu on ikka tänini veel see , et toetada seda , kes kellega koos võib elada kes keda armastada võib ? kujutad sa ette , kümme aastat tagasi oli kooseluseaduse debatt ja Tarmo Jüriste tuleb sellise väite ka välja , tähendab . kõik on juba naernud selle argumendi nagu no surmani ära , eks ju . kõhulihased on ammu juba uuesti lõtvunud sellest naermisest , eks ju , keegi ei naera selle , selle jutu peale enam . et Eesti Vabariigis ei saaks kaks inimest koos olla või teineteist armastada ilma selleta , et neil ei oleks mingisugust spetsiifilist seadust kuskil , eks ju nii , noh , see on niivõrd idiootne argument , eks ju , ei , aga liberaalid siis toona , toona , kui see asi käis , siis nad olid põõsas , siis nad hõõrusid oma käsi ja ütlesid , tubli . mõnitage , tühistage , laimake , häbimärgistage neid inimesi , kes seisavad tõeliselt liberaalsete vabaduste , kodanikuvabaduste , meie põhiseaduses deklareeritud kodanikevabaduste kaitsel . Te olete viletsad ja armetud vennad lihtsalt , ma ei , ma ei karda seda öelda mitte kellegi suhtes , kes ennast liberaaliks nimetab ja toona siis kodanikuvabadusi aasta tagasi ja ka praegu ei kaitsenud . ma ei karda seda nii-öelda avalikult öelda kõikide nende niinimetatud liberaalide suunas , aga ma ei karda seda öelda ka silma vaadates konkreetsetele liberaalidele , kaasa arvatud Tarmo Jüristole , te olete haledad vennad . no väga raske midagi vastu väita , selles on asi , et ega , ega faktid ju täpselt seda järeldust kinnitavadki , et kogu selle koroonakriisi ajal , kui inimeste põhiseaduslikke õigusi massiliselt maha suruti , nagu kohuski , Tallinna halduskohus on ju kinnitanud , et tervet rida põhiseaduslikke õigusi rikuti ja seda tehti massilisel skaalal riigivõimu poolt karistuse ähvardusi rakendades , muuhulgas ka karistusi rakendades , eks . Nad ei öelnud mitte midagi , nad olid vait nagu kulli tüdrukis ja tegelikult sellega ongi kõik öeldud , et on sellised asjad , et on mingi- kriitilised hetked , kus tuleb inimeste pale esile . et kui sa siis ei astu esile näiteks , ma ei tea , ma ei tea , mingi armee on , eks ole , kuskil mingi küla rüüstatakse ja hakatakse seal naisi vägistama , eks ole , et kui sa sel hetkel ei astu esile ja ei ütle , kuulge mehed , et niimoodi see asi ei lähe , niimoodi teha ei tohi , onju . no siis sinu moraalne pale saabki sel hetkel selgeks , noh , sa oled siis selline inimene , kes noh , oled naha hoidja , eks , kardad iseenda heaolu pärast ja sa ei astu nagu ebaõiglaste ja ja kurjad tegude vastu välja ja noh , ma ütlen , niisugused inimesed võivad pärast ükskõik kui palju käia ringi ühiskonnas , rääkida , meie oleme siin liberaalid ja meie seisame vabaduse eest ja vaba ühiskonna eest ja põhiseaduslike õiguste eest ja õigusriigi eest ja et need EKRE natsid ikka ja et nemad ikka . et ühesõnaga noh , varsti me sinna jõuame , eks . aga tegelikult te olete klounid , te olete narrid , eks , et te ei ole tõsiseltvõetavad selles rollis , milles te väidate ennast olevat ja see identiteet on lihtsalt võlts et seal taga ei ole mitte midagi . aga muuseas , mida mina omalt poolt selles olukorras küsiksin , lihtsalt olles kuulanud sinu juttu ja kirjutades selle alla ja sa ju osutudki väga tõsisele probleemile , millele ma olen ka selles mõttes ise osutanud , näiteks rääkides konkreetselt nendest vaktsiinisünni rakendajatest kaitseväes , kiirabis , välisluureametis , politsei- ja piirivalveametis ja küsides , et kuulge , need mehed peavad ju võtma vastutuse et kui kohus on korduvalt öelnud , et sundvaktsineerimise rakendamine , nende ametkondades inimeste vallandamine , pelgalt sellepärast , et nad ei ole olnud nõus laskma endale süstida neid aineid , mida valitsused ja teised on nõudnud , on vastuolus põhiseaduslike õigustega . ja tuleb välja , et need inimesed on rikkunud inimeste põhiseadusliku õiguse , on hävitanud nende karjääri , võtnud nende perekonda , siis tuleks , nad peavad ju vastutama millegagi , kuidagi reaalselt , eks ole , vähemalt siis sellega , et paneme oma ameti maha ja maksma välja need hüvitised , mille kohus on määranud . aga siiamaani eks mitte midagi , et mehed on lihtsalt vaidlustanud nii Vaher kui ka Herem vaidlustanud . see Mikk Marra on üldse saanud , eks ole , kõrgemapalgalisele ametikohale preemiaks nagu tubliduse eest ja kuulekuse eest selle põhiseadusliku õiguste rikkumise kampaania elluviimisel . mingit vastutusest pole nagu mingit juttugi . ja nüüd küsimus , mida me võiksime juba võib-olla põgusalt veel arutada , on siis see , et aga , aga mida siis nüüd teha , esiteks selleks et niisugused asjad enam kunagi ei korduks , et oleks täiesti selge , et selline asi ei tule enam tagasi . ja ma arvan , et vaata vastutuse rakendamine on siin nagu kõige olulisem asi , eks . et kui vastutust , vastutuse võtmist ei nõuta inimestelt , siis puudub ka ju tegelikult põhjus mitte samasuguseid asju teha , sest et noh , midagi ei juhtu niikuinii onju . ja teiseks , kuidas siis jõuda ikkagi nii kaugele , et need inimesed , kes on selle ebaõigluse ja selle ülimastaapse ebaõigluse toimepanemises reaalselt süüdi pandakse oma tegude eest vastutama , et millised su mõtted selles osas on , mida , mida nüüd siis teha , kus me täna oleme , eks ole , aasta aega hiljem oleme selles punktis , me oleme näinud , et see kõik oligi riigi põhiseadustiku õiguste rikkumine , mitmed kohtud on seda öelnud , Harju maakohus , Tallinna halduskohus , no nüüd varsti peaks tulema ka Riigikohtu otsus , näis mis sealt tuleb , eks . aga mingist vastutusest ei taha keegi midagi kuulda , et uh, kuidas tegutseda nüüd Eesti Vabariigis Hanno uh, Domini kaks tuhat kakskümmend kaks võ jõuda nii kaugele , et öelda ei , ei , ei see asi ei lähe ära , see ei jää niisama , ei ole nii , et nad , et noh bygones eks ole , lähme edasi ja öö, elame nüüd sõbralikult ja , ei sõbralikult küll , aga , aga see , et need , kes on pannud toime kuritegusid , peavad ka kuritegudest vastutama . noh , ütleme selles ei ole midagi ebasõbralikku , see on lihtsalt nagu elementaarne õigusriigi kui põhimõtte teostuseks . mida teha ? kui ma teaksin , mida teha ja mul oleks mingisugune väga selge plaan , siis ilmselt oleks juba midagi tehtud , võib-olla või vähemalt ma oleks üritanud seda plaani ellu viia . mul ei ole sellele lihtsat vastust . olukorras , kus Eesti Vabariik on läbi ja lõhki imbunud , läbi sellisest kaadrist , mis ise seda olukorda tekitas , ise inimesi maha surus see on nii ametkondade eri , eri ametkondade teema , nii nagu me räägime Kaitsepolitseiametist nagu äh, Välisluureametist nagu PPA-st , jõuametite teema . see on äh, olnud äh, , olnud äh, riigikohus , riigi , riigikogus , vabandust äh, ja , ja valitsuses äh, see teema , et inimesed on läbi imbunud sellisest mentaliteedist ja mul on selline tunne , et nagu , nagu noh , põhimõtteliselt väga lühidalt öeldes võiks olla see , et , et kuidagi peaks nagu välja vahetama enam-vähem vaata , et pool Eesti Vabariiki . vähemalt nende , nende , nendest kõikvõimalikest ametnikkondadest ja ametkondadest . et mul ei ole sellest , selles , sellest nagu väga , väga selget vastust , et kindlasti peaks hakkama mõtlema selle peale , et luua mingisugused parlamentaarset üldrahvalikku tribunali või , või , või siis mingit uurimisgruppi vähemalt , mis kehtestaks või , või , või räägiks ja , ja , ja , ja sedastaks ära kõikvõimalikud õigusrikkumised , mis siis selle perioodi ajal tehti . sellist , sellise dokumendile lähedale läheb põhimõtteliselt siin Harju maakohtu otsus . vabandust , mitte Harju maakohtu , vaid see , mis ta nüüd oli . Tallinna halduskohtu mm , -hmm. eks ju oma , oma otsuses . et oleks vaja mingisugust sellist baasdokumenti , oleks vaja võimalikult laia , laia komisjoni , kes uuriks seda tervikuna ja oleks vaja selle komisjoni poolt mingisugust püüet viia need inimesed , kes seda asja on läbi viinud alates Kaja Kallasest , lõpetades viimase riigiametnikuni , vastutuse ehk siis kohtuvõimu ette ma ei oska muud , ma ei oska muud , see on väga üldine , üldine jutt , aga ma ei oska midagi muud öelda , sest ma näen niivõrd valdavana seda Eesti Vabariigi , seda mentaliteeti , et ükskõik mida võim kehtestab , ükskõik mis sealt tuleb , olgu vale , olgu , olgu , olgu jälk vale . igal juhul me implementeerime seda , igal juhul me nõuame kodanikelt kuulekust sellele . ja teine on muidugi noh , ma näen seda niivõrd valdava element , noh , niivõrd valdava hoiakuna ja teine on muidugi see , et tuleb välja vahetada poliitiline võim , et kui me nüüd tõepoolest saab ütleme nii , rahvuskonservatiivne jõud valitsusse ja moodustab valitsuse , et siis peaks rahvuskonservatiivne jõud EKRE näol kindlasti võtma ohjad enda kätte ja hakkama tegelema selle teemaga , et kes olid need ametnikud , kes , kes teostasid seda apartheidipoliitikat ja võimaluse korral väike riik , nagu me oleme , võtta siiski vastutusele need inimesed . ja , ja või siis ma olen ise mõelnud selle peale , et võib-olla oleks kohane algatada ka mingisugune suurem petitsioon selleks , et nõuda . näiteks vaktsiinipasside süsteemiga inimeste põhiseaduslikke õigusi massiliselt rikkunud inimeste suhtes kriminaalmenetluse algatamist . et kui aasta tagasi olime Vabaduse väljakul rohkem kui kümne tuhande inimesega , protesteerisime selle vaktsiinipasside süsteemi jõustamise vastu muuhulgas aga seda jõustati sellest hoolimata rohkem kui pool aastat , eks ole , olid sajad tuhanded inimesed Eestis ühiskondlikust elust kõrvale tõrjutud , alandatud , mõnitatud , üheks teise klassi kodanikeks taandatud . siis äh, nüüd äkki oleks mõistlik uuesti inimesed kokku kutsuda , et kas me lepime sellega , et jääbki nii , et mingit vastutust ei olnud toona , ei saa olema , ei ole praegu , ei saa olema ka tulevikus . või siis vähemalt sümboolselt , näiteks et ma ei tea , mingisugune kümned tuhanded inimesed , kakskümmend , kolmkü see ei saa niimoodi jääda , seda tuleb , seda tuleb menetleda , sest noh . ei ole ammu sellest sel teemal rääkinud , aga võib ju uuesti osutuda ka tõsiasjale , et näete , karistusseadustikus on reaalselt sätestatud paragrahvis kaheksakümmend üheksa . kuriteo koosseis , millele tegelikult kogu see asi , mida me nägime , reaalselt vastab , eks . süstemaatilisel viisil või massiliselt ja riigi , organisatsiooni või grupi õhutusel või juhtimisel toime pandud inimõigustest ja vabadustest ilmajätmise või nende õiguste ja vabaduste piiramise eest . selle jupi võib siit vahele ära jätta , sest see ei puutu praegu asjasse . või muu väärkohtlemise eest karistatakse kaheksa kuni kahekümne aastase või eluaegse vangistusega . ehk siis nagu ma olen varemgi ju korduvalt selgitanud , on tegemist süstemaatilisel viisil või massiliselt riigi organisatsiooni , või gruppi õhutusel või juhtimisel toime pandud inimõigustest ja vabadustest ilma jätmise või nende õiguste ja vabaduste piiramisega , on ju , kõik elemendid on olemas . on , nii et noh , kui on pandud toime tegu , mis vastab karistusseadustikus määratletud kuriteo koosseisule , siis õigusriigis tegelikult peaks algatama kriminaalmenetlus ja see ei ole niimoodi , et ei no mis te nüüd , et ärge nüüd ikkagi , et noh , et olgem ikkagi nüüd ikkagi sõbralikud ja kuidagi ja noh , mida iganes ja mis juttu sa hakkasid seal ajama onju . ei , see on selgelt kirja pandud ja kui sa võtad kriminaalmenetluse seadustiku lahti , noh , selle võib ka siit kiiresti lahti võtta , siis seal on väga selgelt öeldud see , oota võtame , kriminaalmenetlus , nii . võtame selle ruttu lahti , näitame siis , et me ei räägi siin nagu udujuttu , et kus see on Kri , nii , kohustus . nii , kriminaalmenetluse kohustuslikkuse põhimõte , näete , paneme siia ekraanile . paragrahv kuus , kriminaalmenetluse seadustik , kuriteoasjaolude ilmnemisel on uurimisasutus ja prokuratuur kohustatud toimetama kriminaalmenetlust . nii , kui puuduvad , siis seda välistavad asjaolud , jah , nii . ja antud juhul puuduvad seda välistavad asjaolud et see on kohustus , see ei ole õigus või võimalus või mingisugune sihuke valikukoht , kus teostada diskretsiooni , eks . vaid see on kohustus , te peate alustama kriminaalmenetlusega , on ilmnenud kuriteole viitavad asjaolud ja, ja siin need on . no näiteks võtame needsamad , millest me juba rääkisime lühidalt , ei taha pikalt enam minna sinna , kui on fakt , et need vaktsiinitootjad ei ole uurinudki nende vaktsiinide mõju viiruse levikule ehk puudub igasugune uuringutel baseeruv teadmine , et nendega on võimalik märkimisväärselt piirata viiruse levikut ühiskonnas ja ometi te kehtestate vaktsiinipasside süsteemi , toetudes eeldusele ja põhjendamatule eeldusele . et sellega piirata viiruse levikut ühiskonnas no , siis te olete pannud toime kuriteo . tegelikult võimuteostajad peaksid aru saama , et me ei saa sellist süsteemi kehtestada ilma , et meil on võimalik esitada faktid , mis toetavad seda , et see päriselt teenib seda eesmärki , teeb seda tõhusalt , eks ja on proportsionaalne ja muul moel nii . ja , ja nüüd ongi see koht , et kui nagu mitte mingit vastutust ei nõuta , siis nad võivad seda teha jälle ja jälle ja jälle uuesti ja . ja , ja mitte midagi nagu ei olegi karta , nii et äh, mina olen nagu selle peale mõelnud . muuseas , üks asi mul tuli veel meelde , ma vaatasin , ennem olin märkme teinud , et sa mainisid , et kõige suurem meeleavaldus , mis on olnud , on ikkagi see Ukraina , Ukrainas sõjapuhkemise vastane meeleavaldus , aga siin on üks väga suur kontseptuaalne erinevus , eks . üks on see , kui valitsus ise korral suure meeleavalduse , teine on see , kui kutsutakse kokku meeleavaldused protesteerida valitsuse poolt rakendatava poliitika vastu . et noh , see sellisele meele , sellist meeleavaldust on suurelt väga lihtne teha , et president tuleb ja valitsus tuleb ja tead kogu meedia ja kõik ja nii edasi ja nad tulevad taha ja teevad . meie korraldasime meeleavaldus olukorras , kus sellel oli põhimõtteliselt risti-vastupidine positsioonidele , mida esindas president , kogu valitsus , kogu meedia , eks , mis töötasid meile pidevalt vastu , häbimärgistasid , ei kutsunud inimesi sinna , vaid ütlesid , et need on mingid lollid ja pooleharulised on ju , uhhuud , kes sinna lähevad . Et, et need on kaks väga erinevat asja ja teine huvitav asi , mis ma mõtlesin , oli see , kui ma pühapäeval , oli pühapäeval <kühm> , jah . jalutasin üle Vabaduse väljaku lastega , mis sealt tulles et , et ilm oli tohutult ilus , päike säras , sihukene ilus päike , selline karge sügisilm , et oleks meil aasta tagasi veel ka selline ilm olnud , ma arvan , et see oleks ka oluliselt mõjutanud seda , kui suur see meeleolud lõppude lõpuks siis oli ei , see oli muuseas sangarlik vaadata neid inimesi seal kümme tuhat inimest rohkem mingitel tipuhetkedel , kes külmetasid ikkagi noh mitu tundi vihmas niimoodi , tuules , et müts maha , müts maha . jaa , absoluutselt , see on ka kohane igati meelde tuletada , vajadust neid inimesi tänada , sest noh , tõesti tõesti , selles olukorras , kus eks kogu meedia kõik mõnitasid ja irvitasid ja noh , niimoodi madaldasid kogu seda asja , oli see oluline märk , et ikkagi on inimesi , kes ei ole nõus laskma ennast nii kergesti likata ja tõmmata . aga olgu , kas läheme siis selle teise teema juurde , mida käsik, plaanisime käsitleda ja teiseks teemaks . saate alguses ma vist seda ei maininudki , tahtsime vaadata lihtsalt artiklit , mis on nüüd avaldatud Postimehes ja ma panen selle artikli siis ka ekraanile artikkel kannab pealkirja Martin Helme tahab võimule tõusta Lenini ja Hitleri meetodeid kasutades . ja artikli autoriks on siis ei keegi muu kui maestro Siim Kallas , samuti tuntud nime all Vana Vunts . nii et minu meelest esiteks väga tähelepanuväärne , et Postimees näitab , et neil puudub üldse mingisugune avaldamiskünnis , et nad on nõus avaldama ära sellist lauspropagandat , noh lihtsalt loed seda artiklit nagu üks loosung on teise järel , et sellel nagu argumenteerimisega mitte mingisugust pistmist . alates pealkirjaga ja lõpetades lõppsõnaga , eks . ja , ja teiselt poolt muidugi noh , millist juttu , millist juttu on ikkagi inimesed nõus nüüd hakkama ajama selleks , et demoniseerida EKRE-t ja , ja ma ei tea , siis peletada eemale seda EKRE-t , mis hingab Reformierakonnale ka reitingute kohaselt kuklasse . ja noh , vaat seal on nüüd selline artikkel , mida sa loed ja mõtled , et . mitu käiku siit nüüd veel edasi on mm , -hmm. et kas . Postimehe arvamustoimetus laseks sellise artikli ka välja , kus mitte ainult ei räägita , et EKRE on Lenini ja Hitleri kõikvõimalikke siis vahendeid kasutades võimule pürgimas vaid et , vaid et ilmselt EKRE ikkagi plaanib ka Stalini eeskujul küüditamist ja siis miks mitte ka Lev Trotski eeskujul Punaarmee loomist mm . -hmm. et kui kaugele , kui kaugele te nüüd võite nagu minna seal Postimehes , see on nüüd küsimus Postimehe peatoimetajale , Priit Hõbemägile ja Postimehe arvamustoimetuse juhatajale täpselt samuti , et , et . Martin Ehalale . Martin Ehalale , et kas nüüd , kui kriitika osub nii-öelda siis õigesse suunda ehk siis EKRE peale ja kritiseerija on , on Eesti poliitika grand old man , kuulub nende hulka , et kas siis võib kirjutada põhimõtteliselt ükskõik mida või ? kas ta ongi nüüd niimoodi või ? et , et , et kuhu me veel lähme , aga võib-olla ka Pol Poti juurde lähme , Kambodža niimoodi puhastused miljon inimest äh, . miks mitte oma otsetungi juurde , et , et , et kui kaugele , mis see piir nüüd on , et, et , et kuhu Postimees oma selle nii-öelda noh , sellise poliitilise laimu piiri viib . ja mul on tunne , et noh , et , et seda piiri vist nagu ei olegi . et kui Siim Kallas tuleb ja räägib , et EKRE tuleb Lenini ja Hitleri meetodeid kasutades võimule , siis noh lähebki , lähebki läbi . olukorras , kus Siim Kallas on tuhande üheksasaja seitsmekümne teisest kuni tuhande üheksasaja üheksakümnendast aastast olnud Nõukogude Liidu kommunistliku partei liige . tuhat üheksasada seitsekümmend kaks kuni tuhat üheksasada üheksakümmend Nõukogude Liidu kommunistlik partei nii , Eesti Vabariigi . päris pikk aeg . kaheksateist aastat . Grand old man , nii . ja olnud struktuurides sees ja , ja pikalt olnud see , kes naudib sellist Nõukogude Liidu nagu eliit partorgi positsiooni ja siis tuleb tema tütar Kaja Kallas ja räägib , ma kuskilt lugesin seda kuskil välismaal , et Nõukogude Liidu ajal oli elu tohutult raske . kujutad sa ette ? see on täiesti , täiesti , täiesti selline tunne , et , et , et noh , ei ole nagu mingisuguse , mingisugust mõõdutunnet inimestel , et me kõik teame ju seda , mida nõukogude ajal elasid , kuidas elasid eliitpartorgid mida nad , mida nad tegid , eks ju . kuidas neil oli ligipääs majanduslikele vahenditele , kuidas neil oli ligipääs , ma ei tea , banaanidele ja teistele mingitele luksuskaupadele toona , eks ju . ananassidele ja , ja , ja välismaa riietele ja kõikidele muudele asjadele . kuidas nad said endale partei kaudu mingisuguseid suvilaid ja autosid ja kõik muud , jube raske oli elu saate aru , raske , raske , raske elu oli Kaja Kallasel Nõukogude Liidus , tead , nii hirmus oli , tead selline partei võsuke , see tütar tuli välja . see on ka nagu selline mõõdutundetuse aspekt täiesti , et noh , et ei , ei mõelda , et kellele räägitakse , mida , ei mõelda , et kuule , et kuule inimene , et kõik teavad tegelikult , kust sa pärinesid . tuhat üheksasada seitsekümmend kaks kuni tuhat üheksasada üheksakümmend , sinu isa oli Nõukogude Liidu kommunistliku partei liige nii . mitte lihtsalt et, liige , vaid ikka väga kõrge funktsionär . kõrge liige , absoluutselt kõrge funktsionär . nii et , et ja see muuseas , see fakt , et Siim Kallas oli tuhande üheksasaja seitsmekümne teisest kuni üheksakümnendal aastani kompartei liige ja kõrge funktsionär , see peaks diskvalifitseerima Siim Kallase põhimõtteliselt permanentselt igasugustest moraliseerivatest öö, hoiakutest Eesti rahvuslaste suunal . sellises olukorras peaks Siim Kallas oma suu kinni panema põhimõtteliselt Eesti rahvuslaste ja , ja Eesti konservatiivide suunal ja sellises olukorras peaks Siim Kallas igavesti olema disk- , kvalifitseeritud igasuguste võrdluste toomisest , Leninlike meetoditega . huvitav , härra Kallas , kas te aastal tuhat üheksasada seitsekümmend kaks ka kritiseerisite Leninlikke meetodeid ? Hitleri meetodeid te ilmselt kritiseerisite , sest see kuulus toonase parteilise liini ja riikliku liini ametlikku ideoloogiasse . aga Lenini meetodeid , kuidas teil sellega oli , kritiseerisite või ? Iseerinud. et põhimõtteliselt noh , lihtsalt vaatab vastu , väga lühidalt öeldes , jultumus , jultumus ja veel kord jultumus . ja , ja noh , siia võib ju juurde lisada veel asjaolu , et kuule , mees , sul on need kümne miljoni dollari afäärid nagu selja taga , eks . sul on VEB fondi asjad erinevad , need Reformierakonna sellised no, väga-väga kahtlased afäärid selja taga , et kas nüüd ei oleks nagu aeg tõesti nagu vait olla natuke aega või ? et kas ikka sa pead nagu tulema ja hakkama moraliseerima siin ja rääkima nagu kuidas ikkagi see on paha ja teine on paha ja see on oht Eestile ja nad ei ole ausad , nad ei ole ausad . no saad aru , Siim Kallas tuleb nagu vuntsi niimoodi sahisterse . ei , ma , ma , tead , ma hoiatan nende inimeste eest , need ei ole ausad inimesed , ma ütlen teile . valige mind parem , valige mind , onju . mind ei kajata , eks . ja , ja, ja siis on nagu huvitav vaadata seda asja , et Martin , Martin Vaher tegi objektiivi sellest uudise ja väga tabavalt on ka pealkirjas juba kogu nagu selle koomilisuse tegelikult esile toonud , noh , kui ka sa oskad ridade vahelt lugeda , et pealkiri kannab siis , pealkirjas on siis kirjutatud Siim Kallas süüdistab Helmesid liigses poliitilises perekesksuses ning Hitler ja Lenini meetodite kasutamises oot, . oot-oot-oot-oot , liigses poliitilises perekesksuses või ? vabandust , et vana vunts , et kellest te ise olete teinud nagu peaministri siin , vaikselt , oma tütrest on ju ? et kui ise ei õnnestunud saada presidendiks või peaministriks uuesti , et noh , siis teeme vähemalt tütre selleks ja noh , selle kaudu annab ikkagi eks ole asju suunata ja kontrollida ja edasi. Et, et no, jutte, nii edasi , et , et noh , mis jutt on ju . ja , ja noh , kui nüüd edasi minna taga või noh , edasi või tagasi , ma ei teagi , lähme siis sellesama originaalartikli juurde , mis kannab siis üks suurt uhket pealkirja , Martin Helme tahab võimule tõusta Lenini ja Hitleri meetodit kasutades ja vaatame , milles siis seisneb see argument , et mis on siis need Lenini ja Hitleri meetodid . noh , palun , siin on need siis nagu esile toodud , tsiteerime . ei ole keeruline näha , et Helme tahab võimule tõusta Lenini ja Hitleri meetodit kasutades hüsteerilised meeleavaldused , demokraatiavastase viha üleskütmine , riigiasutuste näiteks kaitsevägi ja meditsiinisüsteemi ründamine , politseiga konfliktide provotseerimine parlamendisaadikute ründamine ja mõnitamine Riigikogu ees , parlamendi töö häirimine ja naeruvääristamine . selliste meetoditega on vaja hirmutada ka oma erakonna liikmeid . nii oli see Hitleri ja nii oli see Lenini poliitikas . kas sa kujutad ette nagu mis jutt ? ja , ja nüüd noh , tegelikult ma küsiksin siinkohal ka Martin Hea- , et , et kas teil ei ole tõesti nagu üldse mitte mingisugust nagu, avaldamiskünnist või ? et see ei ole ju argumenteeritud , eks see on lihtsalt puhas sopa loopimine , puhas või noh , niivõrd , kuidas kui, kui see sopa loopimine saab , et see puhas olla , eks , puhtakujuline sopa loopimine , ütleme nii , väga räpane tegevus loomulikult iseenesest . aga , aga kuidas nüüd siis niimoodi , et noh , kus on argument ? et see , see on ilmselge , et see on ju lihtsalt häbimärgistamine , häbimärgistamine , et sa seo Helme nimi Hitleri ja , ja Leniniga aga ütleme , ajalehe toimetades peaks ütlema , kuulge , et selline asi ei lähe meil läbi , et ei saa nagu niimoodi teha , et me ei taha , et Postimehe arvamusplats muutub mingiks täielikuks nagu sopaauguks , eks ole , kus võib nagu ükskõik millist porigi ükskõik kellele nagu näkku loopida . et kui sa tahad selliseid süüdistusi esitada kellegi suhtes , no siis sa pead ikkagi esitama ka argumendi . mis olekski argument , mitte lihtsalt mingisugune hunnik loosungeid , eks . aga siin ei ole ju mitte midagi siin ei ole mitte midagi , hüsteerilised meeleavaldused , no mis mõttes hüsteerilised meeleavaldused , väga õige ju , et korraldatakse meeleavaldusi , et protesteerida ebaõiglase poliitika vastu . teiseks , mis mõttes demokraatia vastase viha üleskütmine ? EKRE on ainukene erakond , kes oma programmi kohaselt nõuab rahvaalgatusõiguse taastamist presidendi otsevalimise sisseseadmisteks riigikogu valimiste protsessi muutmist läbipaistvaks , selliseks , et kaotada ära kahtlused selle kohta , kas see ikkagi on aus või ei ole , eks . noh , millest sa räägid ? politseiga konfliktide provotseerimine , kus on EKRE kunagi provotseerinud konflikte politseiga , kuidas sa saad sellist asja nagu avaldad üldse Postimehes ? ma ütlen , minu kriitika ei ole väiksem Postimehe suhtes , kui Siim Kallase suhtes , et noh , Siim Kallas , noh , sealt ei ootagi nagu mitte midagi , mitte Postimehest väga ootaks , aga ikkagi , kui teil on mingi enesekuvand , kui mitte kvaliteetsest väljaandest , siis noh , päris nii ikkagi ju ei saa või saab . noh , ma , ma ütlen selle kõrgused nagu nii naeruväärne lihtsalt , ma ei või viitsi seda artiklit isegi pikalt tsiteerima hakata , et kui sa siit nagu edasi lähed . ja vaatad , et noh siin on nagu üks jabur väide jääb teist taga , et no lihtsalt tule taevas appi noh . aga nah, sõnajärg sulle ei ole . minu lemmiktsitaat on siin järgmine . Neid tsitaate on siin päris palju , aga minu lemmiktsitaat on see EKRE ideaaliks on nõrk rahvas kes kardab pimedust ja valgust , võõraid , inglise keelt , homosid , muutusi . punkt <laughs> . Nonii , et nõrk rahvas , nii-öelda EKRE töötab pidevalt kõik selle nimel , et rahvast nõrgestada . et nii pimedust peab rahvas kartma kui ka valgust kõiki võõraid peab rahvas kartma , inglise keelt loomulikult , noh , me ju nägime , kuidas inglise keelt kõneleb , kõneleb selline valge naine Stroomi rannas , eks ju , ju sai omale kivirahekaela kahe EKRE särki loopiva , EKRE särki kandva meeskodaniku poolt , eks ju mis on ju selline klassikaline rahvuslase reaktsioon , kui ta näeb inglise keelt kõnelevat valget daami kuskil rannas . no mida ta ikka teeb , eks ju , ta võtab kivi ja hakkab teda loopima . klassikaline selline olukord , muutusi , igasuguseid muutusi me kardame . eelkõige me kardame näiteks põhiseaduse , põhiseaduse vastavusse viimist demokraatlike ideaalidega niimoodi , et seal oleks sees nii rahvaalgatusõigus kui presidendi otsevalimise õigus nii, äh, . nii , nii perekonnamääratlust sellisel viisil nagu perekond peab olema määratletud mehe ja naise vahelise liiduna ja nii edasi . ehk siis tõepoolest , sa ütlesid ka välja selle , et noh , artikkel nagu kubiseb mingisugustest väidetest mis on lihtsalt niivõrd absurdsed , et sa mõtled , et kuidas see on võimalik , et neid on saanud kajastust Postimehes . aga tõepoolest , ega vist ei ole Postimehes mingisugust nii-öelda arvamustoimetuse liini , mis ütleks , et selliseid artikleid ei või avaldada . noh , umbes ma ei tea , sarnane stiil oleks see , kui Objektiiv avaldaks näiteks Kaja Kallasest või Siim Kallasest mingisuguse artikli , kus öeldakse , et , et Siim Kallas on , ma ei tea , lastevägistaja ja , ja, ja ja , ja inimsöö ja , ja, ja , ja mida kõik siis nagu no, üritab teha , võib-olla isegi reptiil , me ei tea , et noh , mina objektiivi peatoimetaja ütleksin , et sorry , nii et noh kriitikat Reformierakonna aadressil võib teha küll , aga kuulge , tuleb jääda nagu mõistuse piiresse . nii , tuleb kriitikat teha argumenteeritud tasandil , et mida Reformierakond on valesti teinud nende aastate jooksul ja , ja miks Reformierakond ei ole Eestile hea valik . aga selliste siltide loopimine objektiivis jääb ära . me ei hakka loopima selliseid silte , isegi oma oponentide peale . aga tundub , et Postimehes ja igal pool mujal ei ole see probleem . ja kui sa vaatad Postimehe üldist liini siis tundub , et jaa , ei olegi mingisugune probleem , sellepärast et noh , et Postimees on ikka siin viimastel aegadel ilmunud nagu väga huvitavaid tekste . no üks on e, ungarlanna filoloog , Bogata Timar , kes on pikalt-laialt rääkinud Ungari teemast ja kahes artiklis vähemalt . võib-olla tal on neid ilmunud rohkem ka , ma ei ole silma peal hoidnud , aga ka kahte olen näinud mina . ja noh , me oleme siin Fokuses saates käsitlenud ka neid artikleid ja täpselt samasugune lugu , põhimõtteliselt lihtsalt tuleb pagata , Timar välja hüppab kuskilt põõsast ja ütleb , et Ungari on mittedemokraatlik fašistlik riik . eeldus , mida ei põhjendata , millel Orban... puuduvad igasugused argumendid ja läheb nii . Orbán on, muut, on muutnud Ungari kergelt fašistlikuks riigiks . kergelt fašistlikuks riigiks , midagi pole teha selline , selline kategooria on välja võetud kuskilt , pumm , Postimehes lauale pandud , kergelt fašistlik riik ja , ja . Orban on häbistanud , ütleb Timor , nii palju , kui ma mäletan Ungari rahvusvärve , jubedalt tahaks Ungari rahvusvärve nagu noh lehvitada , aga no ei saa , seepärast Orban on ka neid lehvitanud kuskil , eks ju , Ungari trikoloori seest artiklit mõtled , et oot , vabandust , niimoodi mingi viiskümmend protsenti või kui palju oli Orbanil häälteenamus . vabandust , mitte nii palju , vist nagu kolmkümmend nelikümmend . võin eksida siin protsentidega , ei ole Ungari poliitika selline asjatundja , aga igatahes äh, , igatahes kõva , kõva häälteenamus niimoodi rahvast tuleb ja räägib , ei , ei ikka , ikka viiskümmend vist ja , ja kõva enamus tuleb , ütleb ungarlastest , et ei , et see on meie poliitiline võim , see tuleb võimule Ungari poliitiline võim , kes võtab loomulikult üle Ungari trikoloori ja vappi ja kõik ja , ja esindab Ungari riiki , eks ju . seaduslikult toimuvad valimised , seaduslikult astub , astub siis peaminister ametisse . ja siis tuleb meile postimees ühe ungarlanna sõnul väitma , et see on kaaperdatud , see , see trikoloor seal lihtsalt . et noh no, , ma ütlen , noh see sa, sama tunne nagu selle , sama tunne nagu selle Siim Kallase artikliga , et noh , käed vajuvad nagu rüppe , okei okay, , noh kui te soovite sellist artiklit siis avaldada , et siis te , noh . ütleme nii , et eks siis te näitate ära , et kes te tegelikult olete seal noh, . samasse žanrisse läheb ju , nagu ma aru saan , ka see Rainer , Rainer Katteli artikkel , mida sa siin saate eelselt mainisid , et mis seal oli kirjutatud , et EKRE valet kõnetavad paljusid jah . Et ja, no, no, olet... ja absoluutselt , et noh , siin ta ütleb , et EKRE-ga tegelikult ei ole mõtet üldse rääkida , et EKRE on lihtsalt mingisugune ääremaistumise teema . ja , ja noh , ma, ma lugesin selle artikli läbi ja mõtlesin , et jällegi , et noh , et tere , Talv , et , et kuidas on ikkagi võimalik , et inimesed nagu noh , mõtlevad sellisel viisil , et nad ei saa absoluutselt millestki aru . vaata , kui mina oleksin liberaal ja selline nagu noh , mul oleks mütsi või all , all oleks pükstes oleks saba ja mütsi all või kaabu all oleks sarved , vaata siis ma ütleks , et vaat noh , poisid , nii , Rainer Kattelit ei saa panna selliseid väiteid esindama , sorry nii , et äh, mingit mõttekamat kriitikat oleks vaja teha nagu EKRE suunal , et äh, noh , niimoodi ei lähe see asi , vaata , see on see , et kui keegi tuleb nagu sellise noh , mingi tegu on Londoni Ülikooli kolledži ja TTÜ professoriga nii . nüüd professor , austatud professor Kattel tuleb sellist asja rääkima , siis mina mõtlesin , et ma ei tea seal gümnaasiumis vist peaks olema selline tase , et inimesed käivad nelja käpukil ja lihtsalt lalisevad mingeid suvalisi vokaale , et kui see on professori ta analüüsi tase , siis noh , gümnaasiumis peaks lihtsalt olema põhimõtteliselt illiteraalsus . et inimesed ei oska kirjutada ega , ega , ega täpset sõnu välja öelda . jah , no vot , nüüd ongi küsimus selles , et mis siin , millist mõju omandab , et et hiljuti ma nägin , et pealkiri , ma pean tunnistama , pole seda isegi lugenud , seda artiklit , aga jäi silma selline asi , et ohoh , et võib-olla isegi on mingid ilmingud sellest , et hakatakse millestki aru saama . ma panen korraks ekraanile ka , et näete , siin on mingisugune saade olnud ERR-i mingisuguses kanalis , mis on vähemalt esile toodud sellise pealkirjaga , et reitingute erisaade EKRE toetust upitas nende Kremli-meelseks tembeldamine . No. et , et oot-oot-oot , et kuidas siis nüüd Kremli meelseks tembeldamine kellegi reitingut peaks tõstma , sellepärast et see Kremli meelseks tembeldamine on mõeldud ju selleks , et reitingut langetada demoniseerida , halvustada , häbimärgistada ja selle kaudu võtta ära toetust . aga tõepoolest , võib-olla on ka nii , et mingil hetkel jõuab see asi sinna punkti , kus noh , inimesed on ju näinud seda , kui te räägite seda nagu söögi alla ja söögi peale nagu kõige absurdsemates seostes räägiti , mis Kremli meelsusest ja Putini kasulikeks idiootideks olemisest ja ma ei tea , millest kõigest no, , see lihtsalt on nii ära kulunud , kogu see jutt . see näitab teie enda nagu intellektuaalset küündimatust ja moraalset nagu madalust , eks et ei suuda nagu ühtegi argumenti konstrueerida , siis nagu selle varjamiseks hakata lihtsalt nagu laamendama põhimõtteliselt , verbaalselt laamendama . et noh , tegelikult oleks see väga tänuväär nagu lõpuks ka nagu massid sellest aru saaksid , et kuulge , aitab nüüd sellest jamast , eks ole , et lõpetaks nüüd selle asja ära . et tuleb Kaja Kallas või Siim Kallas ütleb , et oi , näed , et need on ju jubedad putinistid ja venemeelsed ja siis oi-oi , jah siis me lähme küll valime jälle Reformierakonda , eks , et annaks jumal , et see mingil hetkel jõuaks ka sinnamaale , et inimesed saaksid aru , et see on nagu kõige suurem vale üldse Eesti poliitikas , millega pidevalt opereeritakse , see tembeldamine venemeelseks ja . mingisugust absurdsete Vene , Vene sidemete kuskilt esilemana , absurdsete Vene sidemete esilemanamine . jah , no minul on ikka see luurejuhi argument siin , et kui ma oleksin luurejuht , et siis ma tahaksin võimalikult täpset analüüsi saada reaalset analüüsi saada , mitte mingisugust nagu suvalist ideoloogilist iba , vaid täiesti täpset , julma analüüsi , kes mul vastas on . nii , ma tahan täpselt aru saada , ütleme nii , et ma olen liberaalide luurejuht , et , et kes mul seal vastas on , mis on põhjused , mis on viinud sinnamaani välja , et EKRE-t toetavad täna juba kakskümmend seitse protsenti inimestest . kas see toetus võib veel kasvada , mis need põhjused on ? vaatame nendele reaalsuses silma ja analüüsime seda . mitte niimoodi , et noh , et , et siis , et lihtsalt keegi ajab mulle mingisugust poliitilist , mingisugust iba nagu Siim Kallas või professor , austatud professor Rainer Kattel . ja siis ma nagu vaatan seda teksti , ütlen , ma, ma esimese laksuga viskaksin ta lihtsalt paberihunti . nii , selle , sellisest ibast ei ole meil absoluutselt mitte midagi kasu . me peame analüüsima põhjuseid , miks . Ekre on jõudnud välja sellise toetuspunktini , miks nad on mitu klaaslage juba purustanud ja , ja miks praegu EKRE on toetus on kasvavas trendis mm . -hmm. ja kui sellist nagu realismi ei ole , siis noh , jõudu , jõudu teile , mehed , et jõudu , jõudu . EKRE tuleb siit veel üle kolmekümne mõnusalt . jah , jah , ja, ja, ja noh , ma ütlen võib-olla samas vaimus lihtsalt võib osutuda veel ühele artiklile , mis näitab seda meedia ikkagi noh , totaalselt kahepalgelisust , et kui palju me oleme kuulnud , nagu lugenud ja näinud igasuguseid artikleid , noh tõesti siukseid pool hüsteerilisi artikleid , keegi EKRE liige olevat öelnud seda või teinud seda , onju . et vaata ja vaata noh , kuidas ikka , millised inimesed need on ja , ja kuidas ikka võimalik on edasi . aga nüüd nagu objektiivis ka näiteks on esile toodud selline asi , eks , et Eesti kahesaja liige tahaks Mart Helme magama panna nagu väärare eks , kirjutab Twitteris või kuskilt , ma ei tea , kus see oli siin . ja ei , siis ei ole nagu midagi , et ei , siin ei ole küll midagi nagu vaadata ega rääkida , et noh , võib-olla isegi nõustavad , et aga , aga kas ei tuleks siis panna magama teda nagu marutäbiist koera , eks , et , et enam-vähem teed sinnamaale välja . et see kahepalgelisus on ikka meeletu ja noh , vaadates , mida siin nagu juba avaldatakse , näiteks seesama Siim Kallase artikkel , eks , kus räägib , et Mart . Tin Helme meetodid on samad , mis Hitleril ja Stalinil , sellepärast et ta korraldab meeleavaldusi ja , ja, ja , ja nii edasi , on ju . siis noh , teatud mõttes annab see meile ka aimduse , mida me siin lähimatel kuudel veel näha saame enne valimisi . Postimehest , Delfist , Eesti Päevalehest . no sealt hakkab tulema ikka sellist sappa , et kukkuistuline , et ja lihtsalt jääb üle loota inimestele ka kainele mõistusele ja sellele , et saad aru , et need väljaanded on lihtsalt noh lihtsalt propagandateenistus , eks . Need on saanud palju raha riigilt , nad on saanud pidevalt , koroonakriisi käigus on raha saanud , on reklaamitellimuste kaudu saanud pidevalt raha ja teatud poliitilistelt ringkondadelt ennekõike , eks . ja nende otsene huvi on see , et ka need kanalid säiliksid , et need võimupositsioonid säiliksid ja , ja nad töötavadki vastu sellele , et selles osas midagi võiks muutuda . nii et äh, ilmselgelt osaletakse lihtsalt valimisvõitluses mitte ei kajastata valimisvõitlust niimoodi distantsilt kõrvalt ja kõrvaltvaataja positsioonilt , et see on täitsa selge praegu , näed seesama Siim Kallase artikli avaldamine on ju täitsa selge , Postimees põhimõtteliselt avalikult deklareerib me seisame Reformierakonna taga , toetame Reformierakonda , pakume ennast areeniks poliitiliste oponentide , peamiste poliitiliste oponentide poriga loopimiseks ja mustemiseks ja häbimärgistamiseks , nii lihtne see asi ongi . ja see ongi võib-olla selle asja nagu kõige olulisem sümbolväärtus minu arvates . Postimees deklareerib , et meie osaleme valimisvõitluses Reformierakonna poolel , kõik selge , okei okay. . aga vaata , sellisel juhul oleks aus seda ütelda , avalikult ausalt välja öelda , et ongi nii me oleme Reformierakonda pooldav väljaanne , võib-olla ka Isamaad pooldav väljaanne , eks , omanike ringi vaadates nii edasi ja , ja , ja meie töötame selle nimel , et hoida ära mingi märkimisväärne võimupööre Eestis , nagu , nagu ütles seda ju Lauri Ussar hiljuti siin sellele Vilja Kiislerile antud intervjuus , et võin selle ka korraks ekraanile panna et väga selgelt öeldud lihtsalt , et pealkirjas juba näete , Lauri Hussar , Eesti kahesaja , Eesti kakssada peab ära hoidma Martin Helme saamise peaministriks . et noh , nagu ma ise ka ütlesin selle kohta Facebookis , et väga tänuväärne , et on välja öeldud , et mis on selle projekti nagu peamine mõte . millisest eesmärgist lähtudes see projekt on käima tõmmatud . ja , ja noh , see ongi kogu see maailmavaade , mis seal on , et ega seal mitte midagi muud ei olegi , et ongi nii-öelda süvariigi osalusel ilmselgelt ja abil pandud püsti järjekordne projekt selleks , et väärata selliste asjade käiku demokraatlike protsesside kaudu , mis lihtsalt ei ole süsteemile vastuvõetav , kõik absoluutselt olen nõus ja lisaks tooksin veel kord esile , mis puudutab Eesti Kahtesadat , selle , mida on kirjutanud siis härra Martin Vilen , kes on Eesti Põllumajanduse ja Kaubanduskoja põllundusvaldkonna spetsialist ning Keskkonnaministeeriumi strateegia ja investeeringute osakonna projekti koordinaator . tema on Twitteris kirjutanud niimoodi , paljud väärarenguga koduloomad pannakse magama , kas mõni veterinaar ei saaks neid piinu lõpetada , viidates otseselt . Mart Helmele , Mart Helmele , kui ta Riigikogus küsis ühe küsimuse peaministrit . palun , palun , seekord ei ole põhimõtteliselt Eesti Kakssada veel välja toonud isegi mitte apartheidi plakateid ega lastekäru , vaid on mindud ikkagi kohe nagu käised üles keeratud ja mindud ikkagi asja kallale , et Mart Helme tuleks magama panna , alustame sellest jah , see on ju tegelikult otsene selles mõttes nagu noh , ma ei tea , otsene mitte , aga põhimõtteliselt vägivallahvardus üleskutse vägivallale on ju . no ma ütleks ka , ma ütleks et, ka . mis mõttes magama panna , et ega magama panna võib tähendada ka seda , et, et noh , lihtsalt maha , maha lüüa , eks . noh , mis no, meetodit siis no, kasutad , siis on iseasi , aga kas sa paned ta süstlaga magama või paned ta nuiaga pähe magama , eks ole , aga põhimõtteliselt seisneb lahendus selle inimese elu lõpetamises ei muidugi ja , ja siin on tegelikult nii EKRE-le kui Mart Helmele ka mõtisklust , et võib-olla austatud Eesti Põllumajandus- ja Kaubanduskoja põllundusvaldkonna spetsialist kohtusse kaevata selliste Twitteri postituste eest , miks mitte ? vähemaa eest on kohtus käidud ja käiakse juba... tänagi aga vastuseks tuleb see , et aga ei , ma püstitasin ainult küsimuse , et kas mõni veterinaar ei saaks neid piinu lõpetada , küsimusega ma ei ütle midagi , et peab tegema , et noh , küsimuse võib ikka püstitada , küsi ja suu pihta ju ei lööda ja noh , nii edasi , eks . aga noh , küll need mehed teavad , kuidas neid osutusi teha sellisel viisil , et mitte, mitte juriidiliselt vastutust peaks vältida , juriidilise vastutuse võtmise vajadust . aga olgu , on meil veel midagi olulist , mis vajaks tähelepanu , võib-olla omalt poolt mainin ära siin selle asjaolu , et eelmisel nädalal võttis kohus , Harju Maakohus võttis menetlusse meie hagi , et võib-olla võiks inimestel olla see asjaolu ka esile toodud . võttis vastu minu poolt isiklikult ja siis SAPTK poolt esitatud hagi Kaja Kallase vastu seonduvalt siis äh, ebaõigete andmete ümberlükkamise , kahju tekitava käitumise lõpetamise , mittevaralise kahju hüvitamise nõudega . Kallasele anti Agile vastuväidete esitamiseks , vastuväidete esitamiseks aega kakskümmend päeva , Kaja Kallas taotles selleks ajapikendust ja nüüd ka sai selle ajapikenduse kohtu poolt . talle anti selleks kaks nädalat ajapikendust , igal juhul nüüd siis kahe nädala jooksul peab Kaja Kallas oma esindajate kaudu ilmselt või , või isiklikult , ta on ise ka advokaadina töötanud , võib-olla koostab ise , annan ei naljaks , saatma kohtule vastuväited Agile ja , ja siis hakkab kohus seda asja lahendama . et meie omalt poolt ütlesime , et oleme põhimõtteliselt , kui ma õigesti mäletan , oleme nõus selle asja lahendamisega kirjalikus menetluses . ja jääb üle loota , et kohtuveskid jahvatavad noh , mõistlikus tempos seda asja , nii et enne valimisi vähemalt võiks siis olla selgus majas , et kas siis Kaja Kallas tegeles SAP ETK ja minu isiklikult laimamisega või mitte . et kui tegeles , siis noh , ma ei tea , iseenesest ka päris mõtlema paneb , onju , peaminister , ametis olev peaminister , kohtu poolt süüdi mõistetud äh, poliitiliste oponentide laimamises . ja pole häda midagi , ei , ei , ei ole häda midagi , et äh, läheme samas vaimus edasi ja mis siin ikka no, , onju . ma kujutan ette , et ta maksab need advokaadide arved niikuinii sealt riigikantselei poolt , et ega temal ei ole sellest sooja ka külma . ei , ta maksab ikka ise , kust ta siis niimoodi maksumaksja rahast neid maksab ? no saab näha , ma ei oska öelda <laughs> , eks see selgub ega vist ei ole küll ükski seal võimu juures olev isik maksumaksjate raha isiklikuks ei. juhanguks kasutanud , ei tule ühtegi ei sellist juhtumit meelde , Eestis vähemalt Eesti. mitte Eesti . Korruksiooni... no ja Venemaal on , aga , aga vot Eestis ei ole sellist asja , see on selge . no meil on õigusriik , demokraatlik õigusriik jah. ja ega meil siin mingi banaanivabariik ei ole . absoluutselt . aga olgu , mina omalt poolt ei oska praegu midagi väga sellist olulist esile tuua ah, , aa üks asi siiski konverents , juhime sellele ka tähelepanu siin , et meil on tulemas konverents varsti Objektiivis . mitte Objektiivis , vaid Objektiivis on olemas ka banner selle kohta päises , kui lähete Objektiivi , siis näete , kuidas tagada Eestis konservatiivne pööre . konverents toimub reedel , neljandal novembril kell kolmteist null null õpetajate majas . võimalik , et järgmise nädala saates , mis on siis veel enne seda konverentsi , räägime sellest lähemalt jah , aga, ja, aga juba praegu kutsuks inimesi üles äh, registreeruma konverentsile , et tõotab tulla huvitav äh, arutelu . seda enam , et äh, väga paljud inimesed saavad aru , et äh, konservatiivse , tõsise konservatiivse pöörde esilekutsumine Eestis on muutunud praegu täiesti kriitiliseks küsimuseks . sedavõrd kriitiliseks , et äh, kui ei tule mingit märkimisväärset pööret , siis ei ole sugugi välistatud , et mingeid järgmisi valimisi ka enam ei tule . Äh, minu kindla veendumuse kohaselt ei ole see mingisugune liialdus , vaid asi , olukord on täpselt just nii tõsine või mis ? jaa , ma olen nõus sinuga . aga olgu sellisel juhul täname kõiki vaatamast , kuulamast , kaasa mõtlemast ja kui varem ei kohtu ühes või teises seoses , siis näeme uuesti Fookuses saateformaadis juba nädala pärast . kõike head .